cette édition. Nous sommes ravis d'accueillir des grands noms de l'animation, toujours internationale. Et les réalisateurs se font de plus en plus présents. Ils aiment venir à Meknès, ils aiment rencontrer le public marocain parce qu'il y a beaucoup d'échanges avec les étudiants, avec les enfants des écoles. Donc la programmation leur plaît énormément. Cette année, on reçoit aussi beaucoup d'étudiants des écoles d'art. Donc nous sommes ravis de continuer à axer notre priorité sur ce volet formation. C'est extrêmement important pour nous, pour aider les jeunes Marocains qui souhaitent travailler dans l'animation ou présenter leurs projets, qui puissent faire des belles rencontres et pourquoi pas démarrer leur carrière à travers le FICAM. On en a vu de nombreux exemples. المغربي كاين غير هو يلزمه الوقت، يعني يلزمه الوقت، يلزمه دابا كاين انتاج وطني من خلال القناتين العموميه الوطنيه التي تنتج سلسله ديال التحريك الوطنيه. اذا ملي كتدخل القطب العمومي كيدخل في الانتاج، بطبيعه الحال غادي يكون واحد التكوين، غادي يكون استوديوهات خاصها تكوين. مثلا انا كنعرف ان كاين استوديوهات وطنيه اللي غادي تجي المهرجان على اساس انها غادي تكتشف، خاصها تستقطب واحد يعني لي طالون، واحد الشباب مغاربه اللي غتشتغل هنا في استوديوهات. هو راه جاي السينما الوطنيه، غير هو يلزمنا قليل من الوقت. وداك الشيء علاش ضروري انه هذا الشباب المغربي والشابات المغربيه يجب ان يحتكوا بتجارب اخرى، يجب يشوفوا شنو كيوقع مثلا في كوت ديفوار، يوقع في توغو، شنو كيوقع في فرنسا، شنو كيوقع، ضروري من الاحتكاك. وبطبيعه الحال باش نهضروا بالنسبه للجديد ديال المهرجان والتكريم، باش نبقوا في هذا السياق الوطني، كاين التكريم ديال حمام السملالي اللي هو اول قيدوم ديال سينما التحريك في المغرب، التكريم ديال بيل بليمتون اللي هو مخرج امريكي مستقل كيمشي كيقلب هو على الفلوس باش ينتج الافلام اللي كما كيبغي هو. وطبيعه الحال كاين مجموعه ديال العروض حصريه، مجموعه ديال الورشات، مجموعه ديال نحن مهرجان يحاول ان يجدد نفسه. Des studios d'animation Adlaem qui viennent de Jordanie, d'Égypte, d'Afrique subsaharienne. Donc on est très content que le festival s'élargisse dans cette vision sud-sud et vers les pays arabes. Et cette année, grâce au soutien de la ville de Meknès, nous allons être présents dans la Médina, vraiment au cœur de la ville, pour faire bénéficier aussi la Médina de Meknès des projections gratuites.